Республикӕйы онлайн-хуызы ӕвзарынц Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры. Сӕрмагонд конкурс расидтысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Финалмӕ рацыдысты 12 специалисты, фондз терапевты ӕмӕ авд педиатры. Схъӕлӕс кӕнӕн ис дӕсӕм январы онг. Уый фӕстӕ профилон къамисы уӕнгтӕ сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕр дохтырты. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Хӕмыцаты Стеллӕйы ныр цалдӕр мӕйы йӕхи рынчынты ӕнӕбары ферох кӕнын бахъуыд. Ӕрыгон дохтыр лӕггад кӕны ковид-къорды. Сывӕллӕттӕн медицинон ӕххуыс кӕнынмӕ араст вӕййы хӕдзӕрттӕм. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йе рвылбоны куысты фӕтк мысын райдыдта. Ацы дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл фӕсмон нӕ кӕны, йӕхи дзы фӕлвары ӕхсӕзӕм аз. Ацы дӕсныйадмӕ йӕ былыцъӕрттӕ рагӕй хордта. Врачом я решила стать Дохтыр суӕвынмӕ сабийӕ нырмӕ фӕндыд. Мӕ бинонтӕй дохтыр ничи у, мӕ мадимӕ-иу дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ ӕрбацыдтӕн, дохтырты куыстмӕ-иу мӕ цӕст дардтон, уӕд сфӕнд кодтон мӕ цард медицинӕимӕ бабӕттын. Фидарӕй йӕ зыдтон, сывӕллӕтты дохтыр кӕй уыдзынӕн. Ӕндӕр дӕсныйадыл хъуыды дӕр никуы кодтон. Хӕмыцаты Стеллӕимӕ иумӕ кусы Айларты Маринӕ. Ног низӕй нӕ тӕрсы. Йӕ хъуыдытӕ ӕппыныдзух баст сты йӕ чысыл пациенттимӕ. Сабитӕн сӕ низ сӕттын Маринӕйы дӕр йӕ цардуалдзӕгӕй фӕстӕмӕ фӕндыд. Дӕнцӕгӕн ын йӕ мад уыдис. Дохтыры куысты сусӕгдзинӕдтӕ фыццаг уымӕй базыдта. Самое главное это Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы дӕсныйады сӕйрагдӕр у бӕстон уӕвын. Кӕд сабитимӕ зындӕр у, уӕддӕр сӕ мидбылхудт ӕмӕ фӕлмӕн цӕстӕнгасӕй зӕрдӕ балхӕнынц. Зындӕр та уымӕн у, ӕмӕ сӕ бон сӕ низы тыххӕй радзурын ницы вӕййы. Хъуамӕ дӕм уа стыр фӕлтӕрддзинад сывӕллоны бамбарын, цӕмӕй низ рабӕрӕг кӕнай ӕмӕ сабийӕн баххуыс кӕнай. Тауты Ларисӕ ацы дӕсныйады ис дыууын азӕй фылдӕр. Баххуыс кодта цалдӕр сӕдӕ пациентӕн. Дохтыры раз хъомыл кӕнынц, свӕййынц сын хи бинойнагау уарзон. Тауты Ларисӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй педиатр уӕвын тынг зын у, фӕлӕ пациенттӕ дӕр зӕрдӕхӕлардӕр сты. Медицинон кусӕджы бафӕндыд конкурсы бацархайын. Мадзалы руаджы специалисттӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр базыдтой. Это сплачивает Нӕ къордӕй ӕртӕйӕ архайӕм ацы конкурсы. Мадзалы руаджы кӕрӕдзимӕ бахӕлӕрттӕ стӕм, ныртӕккӕ стӕм кӕронбӕттӕн къӕпхӕны. Стыр бузныг зӕгъын, нӕ фарсмӕ чи рбалӕууыд, сӕ хъӕлӕстӕ махӕн чи радта, уыдонӕн. Конкурсы уӕлахиздзау чи суыдзӕн, уый сӕйрагдӕр нӕу. Ахсджиагдӕр у, ацы зын сахат иууылдӕр иумӕ кӕй стӕм, уый. Хуыздӕр дохтыры конкурс цӕуы фондз къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг дыууӕ къӕпхӕны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Медицинон кусджытӕ балӕвӕрдтой сӕ курдиӕттӕ, баххӕст кодтой хӕслӕвӕрдтӕ. Ныртӕккӕ цӕуы ӕртыккаг, ӕвзарӕн къӕпхӕн. Хуыздӕр дохтырӕн хъӕлӕс раттӕн ис республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны сӕрмагонд сайты. Уӕлахиздзау кадджын номӕй хорзӕхӕй уӕлдай ма райсдзӕн ног фатер дӕр. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи бацахса, уыдоны та фӕнысан кӕндзысты зынаргъ лӕвӕрттӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.